Aallakaatitassiami sapaatip akunnerata tulliani nanginneqartussami sammivarput inuusuttoq 26 ukiulik atuakkiortutut ukiuni kingullerni saqqummillattaalersoq. Taanna ateqarpoq Pivinnguaq Mørch Upernavimmiillu aallaaveqarluni. Pivinnguaq massakkut Nuummi Ilisimatusarfimmi atuarpoq ataatanngorlaajullunilu. Atuakkiortuunerup silarsuaanut iseriartorsimanini ima oqaluttuaraa. Atuakkiornerup silarsuaanut uanngaanniit aallartippunga isernera. Inuusuttut nunatsinni nunarsuarmilu allatut unammisitsineq siullermik ajugaaqataasut ilaagigaminnga, allatut tunummut pilluaatinnik taanna peqqutigalugu atuakkiornerup silarsuaanut iserpunga, taama oqartarpunga. Taava kingornatigut nammineerlunga atuakkiorpunga 2015-imi saqqummersoq Arpaatit Qaqortut aana. Tassa atuakkiaqqaara tigivara, oqaluttuaralianik taallianillu imaqartoq. Ukiut marluk qaangiupput 2018-imi ataatagala aamma atuakkiaratta. Uanga oqaluttuaraliakka ataatama taalliaq ilaatillugit. Ukioq manna meeqqanuulerpunga. Qaamassuup oqaluttuaa taanna qanittumi saqqummeqqammappoq. Meeqqanuuneq tulluarsakkamik allataq. Meeraagammali oqartarnikuuvunga alliguma atuakkiortunngorniarlunga. Taava atuakkiaqqaatigut saqqummermat 22 nukioqarpunga. Taava oqartarpunga 22 nukioqarlunga allisimallunga. Ja. Qanormi soorlu meeraaninni atuakkat taavalu immaqa oqaluttuaqattaannerit tamakkununnga soqutigisaqarnerit immaqalumi aamma soorlu angajoqqaanniit atuffatsittarneq tamakkukujuit qanoq illit eqqaamasaqarfigivigit? Ja, tassa anaanama atuffattaraanga, nukkakkali eqqaamavakka. Aamma atuakkat taakku tungaatigut soqutiginnilerpunga tamanna soqutiginnilerneq peqqutaaqataasimassaaq, Anders And kammaanik tikittaattarnikuugatta immaqa qaammatikkaarlugit. Taava atuffatsittarluta. Taava allannerup tungaatigut kingornatigut aamma soorlu inutta nuannarisakka oqaluttuanngortillugit nammineq sanasarpakka eqqaamaniakkanik. Ataaseq assersuutigalugu nassarpara. Una atuakkiara pappiliat siullermik imannak allariarlugit. Taava titartagartalassarlugit qupperneq soorlu imaalaartut. Qitsuk nukioqarsumik uanga 2003 qulit nukioqarlunga allatara. Tassa taamatut atuakkiortarnikuuvunga unali Kasper. Alaattua taanna Kasper aamma ila titartagaasartoq. Taanna oqaluttuaralugu nuannaralugu. Ja. Taamatut soorlu oqaluttualiornermi nuannarisaqarnerit eqqarsaatigisarpiuk soorlu suminngaanneersimanersoq? Ja, tassa imaattoq una tamatigut eqqarsaatigilaarukku apuuffigiuaannarpara soorlu meeraanitsinni atuffatsittarnikuunerput aamma ataataga allannerup tungaatigut soqutiginninnerminik ammaffigisarnera, taava soorlu taalliartarami. Taava taalliani atuffattarnikuuaa uatsinnut tulluartut. Kisianni meeraagama eqqaamasarpara paasisaqarfigisarneq. Kisianni kingornatigut aatsaat. Taamaammat atuakkiaqatigiit. Ullutsinni meeraaneq. Taavalu soorlu immaqa illit meeraaninnut sanilliussinnaagukku. Qanoq soorlu illit eqqarsaatigisarpiuk qanoq allaanerutigiva? Ulluinnarni soorlu uani allaanerussutaa takussagaanni illoqarfimmi mikinerujussuarminngaanniit angusassarsuarmut nuunnertaa taanna ineriaatsinut ulluinnarsiutini allaanerujussuunermut takusinnaasarpara kisianni makkua digitalit tungaatigut mobiili ima, ilaalu ilanngullugu atugaanerujussuuneq soorlu maluginiartarikka. Tassa aamma kisianni soorlu spillit maannakkut immikkut oqaluttuaqartavaat. Aamma uanga spillertarnikuugaanga. Imaluunniit maannakkut soorlu computeriniluunniit atuakkat immaqa imannak amerlatigisut tamaavimmi computeri iluaniitsinnaalernikuupput. Taanna pinngitsoorani aamma akerleqarsimassaaq. Qangarsuarli meeraagama allattarpunga kisianni inuusuttunngornerma nalaani unitsikkaluarpara. Eqqaamaniikkaanni nammineq uanga misigisanni allannerup tungaatigut soqutiginninneq aamma nalunngereerpara appasittoq kisianni nammineq misigisanni aallaavigissagaanni angitivittut isigineqannginnami. Taava allattarneq soorlu unitsikkaluarpara soqutigiunnaartutut illugu. Kisianni aatsaat kingornatigut kiiornerma nalaani allattaleqqippunga. Tassanilu misigissusilerinerujussuullunga pisalerninnut uummaaritseqqippoq allannermut tungaatigut soqutiginninneq. Una eqqaasat angutivittut allattartut isigineqartanngitsut. Taanna itisiunaarsinnaaviuk? Ja, immaqa naluara soorunami peqqutaaqataasinnaavoq, soorlu illoqarfimmi mikinamminngaanniit taava ila ineriaatsip allaanerina. Ukua soorlu uanga eqqaamanikkit angitiviit soorlu piniartut aalisartulluunniit taakkortaani taanna allanneq ila soorlu angerlarsimaffimmi nukinnik ativippiarnani ila itsialluni suliaqarnerigami. Taannertaaniit simatsa. Kisianni imannak ulluinnarsiutiginngikkaluarpara. Pointisaannarigaa taamatut oqartoqarsimanera. Qanoq arlaatigut taanna unikaallatsitsinikuusimavoq tassa taanna taamaanilluni ila? Peroriartornani unikaallatsitsivoq aamma imminut ila soorlu ujartorneq tassaniikkami. Nammineq soqutiginninnerit allannerit tungaatigut ajattorujoorlugu taanna peqqinnanngitsutut isigisinnaallugu maani oqaatigisinnaavara. Kisianni immaqa aamma imminut akuersaarnermiippoq. Atuakkiunngikkaangavit tassami allataqanngikkaangavit taava sulerinerusarpit? Ulluinnarni taamatut ineerujoorpunga kisianni Ilimmarfimmi ilinniartiuvunga. Kandidatinngorniarlunga itsarnasersuarnerup tungaatigut soqutiginnikkama aamma aasat tamaasa maani sulisarlunga taamatut. Taakkortaaniinnerup qitiutillugu siunissaq soorlu eqqarsaatigalugu qanoq ataffinissanerlunga taakkortaaniippunga. Taava una allannerup tungaatigut suliffittut isigerusunnginnakku. Sunngiffinni allallugu piffissaq atorusunnerusarikka kiffaanngissuseqarfigalugu. Taamaammat taanna qanoq immikkoortilaarpara ulluinnarni qanoq ataffeqarniarlunga suliffittut tungaatigilluunniit eqqarsaatigissagaanni. Taava soorunami atuakkanik nammineq aamma illit atuarujoortarsimassuutit. Soorlu inuit allat atuakkiaat. Suut atuarusullunerusarpigit? Ullumikkut tuluttut atuartavaannarpakka. Atuakkatsigiit marluk atuarujoorpakka. Aappaa Stephen King atuakkiaa The Outsider assinakujuttoq. Qualittangilaaq unitsilaarikku. Kisianni aappaa sci-fi taamatut oqassagiga genre, tassani tunngasut atuartarujoorpara tigoortinnarigaarikka aamma soorlu assinakujuttuusinnaasut. Tassani taakkununnga tunnganerusut maani atuallattaarikka maluginiarpara. Qanormi kalaallit atuakkianik aamma atuarsinnaasarpit? Qaqutigoorlugu maani. Immaqa amerlanertaat inuusuttuunerma nalaani atuarnikuugakkit. Taava allanut ukua soorlu allanut nunani atuakkeeriaasat misissorusunnerullugu aamma atuartarama. Piffissarlu atuarujoorlugu taamatut. Kisianni allattariaasiit immikkut qanoq ittuunersoq uuma atuakkiaat imannak ilisarnaatigivaa, uuma atuakkiaat imannak ilisarnaatigivaa, soorlu taamaattarnerit misissortarakkit aamma nammineq atuakkiortuullunga immaqa aallaffigisinnaanissakkit. Atuakkiortuuninni illit inuttut suna pingaartitarisarpiuk? Nammineq uanga atuakkiorniarama allakkusullunga kiffaanngissuseqarnissaq pingaartinnerpaasarpara. Nammineq ukua soorlu atuakkiorneq silarsuarunut, taavalu atuakkap saqqummernissaanut soorlu suliaq takusaassuartut taaneqarsinnaasarpoq ila piffissami aamma atuingaatsiartarami. Taavalu isumasioqatigiinnerit assigiittaratik soorlu atuakkianniit ukunani kingullerni marlunni allatakka allanngortittariaqarpata immaqaluunniit taalliakkaliit ataasiakkaat soorlu ilaassanngippata taakku aamma isumasioqatigiilluni inissittarnikuuvugut. Siullermik uannut taamaannakujuppoq tamaasa ilaatikkusuttagaarakkit. Kisianni paasinarsiuk kingornatigit aamma ilinniagassaagami. Soorlu atuakkiornerup silersavaa soorlu nunatsinni assersuutigissagakku forfatterskoleqanngilaq soorlu allanut nunani ila. Aqqutaani nammineq atuakkiortuuninni ilinniartarpakka aamma immaqa ukua assigiinngitsut naqiteriviit qanoq suleriaaseqarneri soorlu nammineq ungasiani isigalugit, isumasioqatigisarlugillu. Aallaffigalugit taamaasillutik. Taamatut soorlu saqqummernialeravit qanoq illit inuttut misigisimavit taama? Siullermik pappiliartaa takivara unammisitseqalersoq. Uanga eqianngigakku. Aatsaat kingornatigit ilinniartitsisumik kaammattuineranut, immaqa sapaatip akunneri marluinnanngortinngikkuni ikittunnguanngortut tunniussinissaq kingulleq. Aatsaat allaqqilerpunga. Aatsaat qeqqinnaaq tassanilu oqaluttualeeqqillunga. Siullermik taalleeqqittarpunga inuusuttuaraanerma nalaani kisianni oqaluttualeerpunga, meeraangamali. Taava aatsaat uani allattama unammisitsinermi aallarteqqillugu. Tassami malugilerpunga Soorlu isummitsersiak immaqaluunniit allaaserusutak ullutsinni susoqarneraliinniit aallaavigalugu eqqarsaatiginerani allakkusuqqilerneq. Misigitsoq taanna nuannersorujuuvoq, imminut naneqqilluni, soorlu taama misinnarpoq. Aamma oqartuaannarpunga una allattama ajugaaffiga siunissami taava nammineq atavakkiissaguma bilitserivara. Allattariaaseq tatsiina, kikkut tamarmik tamaani nunatsinni soorlu takusinnaalissavaat. Ja. Meeraagama takulertorlugu atavakkiarnissannut, kisianni kikkut ornigiffigissannillu nalillugu nalunngilaarpara soorlu meeraagama atavakkialeriffeqartoq, naquteriviit allallu soorlu takusarpakka atavakkanik allaqqasut. Kisianni qanoq oqarfigissannillu nalillugu. Taava nammineq ukunani soorlu ammasuni eqqaamaniarpara Katuami taalliani atavaanermut kikkullu qaqisinnaasut. Taanna periarfissaq taava atorpara naak tunuarsimaaqaalaaraluarluni pinngitsoornani, kisianni tamatuma kingorna paasilerpara sunaaffa soorlu Milik Publishingimi piginnittoq tusarnaarsimasoq naak kalaallisut imannak annerusumik immaqa paasisinnaagunarnerluunniit qallunaat ajugami, kisianni malugilersimavunga inga soorlu immaqa atavakkiartuusinnaavoq siunissami. Sunaaffa aamma atavakkiarfigeqqaassallugu. Soorlu taamatut arlaat tungaatigut qaqillunga atavakkiarnerup silarsuaani iserniarsarivunga. Allattarnera tusartittaarlugu, soqutiginninnera takutittaarlugu, taamaasillugu inuit nalunngisarilerpakka kikkut ornigiffigissannillu. Soorlu eqqaaqqissaarsinnaavarput, soorlu atuakkiortuulluni suna pitsaaqutaava? Tassa pitsaaqutinik ulikkaarpoq. Atavakkiarnerup silarsuanukaqqaarama takorloorsimanngilakka soorlu makkua angalaarnerit allanut nunanut. Imaluunniit oqaloqatigiittaarnerillu ulluinnarni inunnut. Makkunaniluunniit soorlu workshoppertitsineq periarfissaasinnaasut sulinerit assigiinngitsut, oqalugiarnikkuinnaanngitsoq. Periarfissanik ammaavoq, ammaangaatsiarpoq. Soorlu ukiaq kingulleq eqqarsaatigissagaanni nunat ukiaq kingulleq ila. Nunat assigiinngitsut arfinilliugunartut tikippakka atavakkiakka pillugit. Naak kalaallisuinnaq allatut angalaartut. Allanut nunanut taamatut apuussinnaaneq takorluuisaannaraluarpara. Kisianni soorlu angalaarneq soqutigisaralugu pitsaaqutigersavarpara angalaarsinnaagama taamatut. Pitsaaqutigisaat atavakkiartuunermut. Suut tamaasa uanga angersinnaannginnakkit soorlu suliakkiinneqarsinnaasut. Taanna amerlatsikkama aamma. Taava nammineq aamma uanga soorlu suli ilinniartuullunga ila nammineq aamma piffissaqarfigerusullungali killiliisinnaanissaq tassani aamma ilinniangaatsiarpara ingammik ukiuni kingullerni tallimani. Pitsaaqutiginngisaat taasiniapilernarivara imannak atorfeqarfigalugu piginnginnakkit immaqa ulluinnarsiutigalugu suliffigaluarakku ulikkaassagaluarpoq. Soorlu qanoq soorlu allakkusukkaluarlutik kisiannili immaqa isumassatit takkussinnaajunnaartut taamaattunik misigisaqartarpit? Aappi, unittarluni taanna. Misigiuaannarpara allakkaangama. Tamatigilli. Soorlu ajortussat isigisannginnakkit imannak takorloortarikka atavakkiartuuneq qanersuarli killeqanngilaq, sunersuarli allaaserineqarsinnaavoq, uanga arnaasuusaarsinnaavunga, meeraasuusaarsinnaavunga, taamatut uanga isigisarikku. Taava unittarama uunga allatanni unitsikkallassuara kianertigilli immaqa allakkusuleq aallarteqqiinnarlugu taamatut. Taamaammat soorlu paapaarinni ima allattaavinnilinni soorlu angerlarsimaffinniit amerlasoorujussuuvoq pappilissaq. Quppaaqqikkaangakku uunga isumassarsiortut immaqa atorsinnaavalu uunga. Taamatut soorlu ikkitsorlugu suliarisarpakka kingornatigut. Kisianni unittartarneq taanna ilaatigut sivitseraangat niaqorlunnarsisarpoq. Taanna pitsaaqutiginngikkaa immaqa eqqaasinnaavara. Kisianni kafferpassuit imertarlugit ajunngilaq. Ja. Siullermik misigisalikkersaarnerusuppunga allattaarama. Ingammik allattama siulleq allatara eqqarsaatigissagaanni. Ataatap paninili qanoq ataqatigiissiginera, imaluunniit qanoq ungasitsiginera tassani allaaserivara. Kingornatigut arpaateqaruttumik nammineq uanga imannak nassuiaattarpara atavanga una misigissusilerinermut tunngasoq. Aporfiusinnaasut suunerinut ulluinnarsiutit allaaseralugit. Ukua taakkua siulliit misigissusilerinermut tungaatigut tunnganerujussuusut uanga eqqarsaatigisarpara. Kingornatigut qisuariartitsiniarnerit, Soorunalimi tamavimmik qisooriartitsiniarnerup ila, kamatitsiniaanerup immaqaluunniit arlaat tungaatigut soorlu isumassitsiniaanerupput, kisianni kingornatigut qisooriartitsiniaanerulerput. Ja. Tassa aamma Atuakkiappit arlaanni inuiaqatigiinni ingerlariaat soorlu illit isinniit immaqa ajorsinnaasut tikkuartullattaallugit. Soorlu qanoq pingaartitsigisarpiuk taamatut soorlu qanoruna? Oqaaqqissaariusattutulluunniit immaqa taaneqarsinnaappat inuiaqatinnut ingerlatitsisarnissaq. Taanna jo pingaaruteqartuaannarpoq, soorlu genre qallunaat taamatut taassagaanni realisme aallaavigeqqaarnerusarakkit suliaqaraangama. Assersuutigisinnaasoq soorlu ataatama atuakkiatsinni Kinaassusermi. Ataatama taalliaa ukiut 20 matuma siorna allataapput, uani atuakkamiittut naak ilaa taalliarpatsigut angerlarsimaffitsinniittut qanganisaanerusinnaagaluartut. Kisianni taamani imannak paasivara ataataga inuusuttuunerminni nalaani isumatseq, atuakkiariniaraluarluni, allakkaluarumik kisianni kingornatigut itigartinneqarluni, sakkortuallaarmata ulluinnatsinni taakkua immaqa atortussanut qanoq tiguneqarnissaa, oqimaappallaartutut nipilimmik allataammata. Kisianni ukiut 20 qaangiummata saqqummerput ila piffissap allanngornerani tassaniippoq. Pinngitsuunngivillutik taakku inuuteqartariaqartut inuiaqatigiinnitsinni immaqa ilaatigut tikkoortorpalaartorujussuarnik nipillit. Naak immaqa nammineq uanga isummat taamaanngikkaluartoq. Kisianni qisooriartitsiniarlugit allannerinut, taamaalitsitsiniarsarisinnaasut pinngitsoorani peqatsoq. Tassaniippoq immaqa aamma eqqumiitsuliortutut kiffaanngissuseqarsinnaaneq. Kisianni ullutsinni taamatut sakkortuut oqimaatsinnaasut, tigusaanerujussuupput aamma takussaanerujussuullutillu atuakkani ukiuni kingullerni saqqummersartuni. Atuakkiortuni eqqaassagaanni uanga soorlu inuusuttuugama, Ole Brandt atuakkiaa assorujussuaq tigoorteqqiffigisarnikuuakka soorlu Qooqakka ila. Kisianni kingornatigut aamma Frederik Christensen Kungip soorlu taalliai. Suli ullumikkut qupperartarpakka arlaat tungaatigut soorlu iluaqutigisarakkit. Allanik nunamiunnik atuakkiortuni eqqaasinnaasara soorlu maani atuagara, qanormaa taanna, acceptance-imi, authority, taamatut qulequtaqarpoq Jeff VanderMeerip atuakkiaa, eqqumiikkajartorujuk. Immaqa nalitsanngilarsi, Netfliximi filmiuvoq Annihilation. Taanna tassanngaannaq atuakka pingasuunngorpoq, taava film ataasiinnaalluni. Taava eqqumiikkajaartoq soorlu ufoqalaajusat, qanoq ufoqarnissaalullu oqassagami tulluanngilaq kisianni pinngortitami tunngasoq. Pinngortitami qanoq oqariartuuteqarnersoq soorlu biologitut taanna ilinniartuusimasoq soorlu takivara. Taava qanoruna nammineq nalunngisani allaaserisaraat eqqumiikkajaartunngortillugit. Tassani ikkallarpunga maani. Ja. Taakkuminnga soorlu nuannaartorusutut taasatit qanoq arlaatigut soorlu isumassarsiorfigisinnaasarpigit nammineq atuakkiortutut ingerlaninni? Ja. Allattariaasia qanoq, soorlu immaqa assiliartaliinerulli tungaatigut qanoq atuisarneri isumassarsiorfigisinnaasarpakka annertuumik. Pingaaruteqartarama aamma allakkaanni soorlu assiliartaliinerit tamakku ilaalinngillutik ilaatinnissaat atoruminarnerulertarama uanga isumanni. Aamma immaqa siullermik oqaluttualertaleqqinngikkallarninni taalliortuuneriarama, taalliortorpalaartumik allakkaangakkit nammineq uanga taanna nuannarinerusarpara. Aamma tusartarpara soorlu inuinnarni ulluinnarniluunniit taalliortorpalaartumik allattarnikka eqqaaneqartut. Aamma siunertaagami. Ja. Pinngitsuunngivillutik atuakkiat kikkulluunniit aallerfigisinnaapput, isumassarsiorfigalugit. Pinngitsoorani ilikkarneqarsinnaat immaqa piumassuseq tassaniinneq uanga inuit ingattarsilaarluni qisset tusindit naapereerpakka atuakkiorniarlutik isumassarsiortut kisianni naammassisaqarneq piumassuseq tassaniippoq. Aamma pinngitsuunngivillutik atuakkat tungaatigut soqutiginnikkaanni atuagarpatsigut atuartariaqartassapput uanga isumanni. Soorlu taamatut uanga atuartarlunga allattarlunga suleriaaseqartarnera ajornannginnerarpoq ukiuni kingullerni qaavaninngaanniit allatara isiginissaa. Qaavaninngaanniit oqaatsit qanoq atorpakka, uani atoreerikka uani atussanngilara taava piitsoq allanngortillugu. Taamaannerulernikuuvunga annerusumik. Qallunaatut oqassaanga overblikkeqarnarnerivoq. Nammineq uanga missingissannik. Taanna aamma ilikkariartugassaasimavoq taama. Ja, taava pinngitsoorani ineriartorsimassaaq. Atuakkiussagaangavit qanoq illit soorlu suleriuseqartarpit, qanoq piareersartarpit, pilersaarusiorujussuaqqaartarpit, imaluunniit oqaluttualiassavit soorlu qulequtakkaarlugu inississoqqaarlugu, immaqa qanoq suleriaaseqartarpit? Oqaatigisat tamarmik atorpakka. Tamatigut assigiittannginnamik. Isumaqarseeqqaartarpunga. Isumaqaraangama, una, okay, takissaanngilaq, una allaaserusuppara. Aamma siullermik soorlu ataatagani atuakkiileratta ataatama taalliaa aallaavigivakka. Qulequtaq aamma kinaassuseq taalliaaninngaanneerpoq. Taava kingornatigut taalliap taqqarserfigisinnaasaannik allatsigiga. Uunga immaqa taava oqariartuutaa tunngasinnaavoq. Soorlu taamaaliortarpunga. Tassani. Oqariartuutiginiakkakka immaqaluunniit imaatikkisutakka tulluartutakka qulequtanngoqqaarlugit tulleriiaappakka. Kisianni soorlu una meeqqanerup qanittumi saqqummersoq eqqaassagaanni qangarsuaq soorlu isumassarsiara silaannaap kissakkiartornermut tunngasinnaasumik, soorlu taalliaralugu annikitsunnguaq eqqaamavara unitsillugu kingornatigut. Taava uterfigeqqittuaannarlugu, nå una meeqqanerup soorlu kingornatigut tulluarsinnaalersoq paasilerpara kisiannili unittarfigisaarlugu qanorulillungaana, uppernartumik, soorlu inuttat ima oqaluttuamiittillugu qanoq naapeqatigiissinnaanerit. Taamaammat tunngavilersorluarlugit. Aamma ila ataqqisissaraangama ini atuartussaq. Meeraagaluarpalluunniit, inersimasuugaluarpalluunniit, ataqqisassaavoq. Uanga imannak isummerunanngilaq uanga nunarsuarmi tamanna atuakkiillaqqinnerpaavunga, uanga atuakkiara torraanerpaaq, uanga atuakkiara 2 timer, 3 timer qaangiummik naammassivara. Soorlu taamatut uanga inissisinnaanngilaq, atuakkiorneq pimoorukkakku. Taamaammat apeqqutaasarpoq qanoq misiginerlunga. Tamatigut kisianni soorlu suliaqarniarlunga allanniaraangama tusarnaartarpunga erinniarsuarnik oqaasertaqanngitsunik. Erinniarsuit tusarnaarujoorlugit. Taavali ulloq aallartikkaangat soorlu allanniarlunga pigama ila. Nipaatsimiinnissarmi pingaartittarpara nammineq uanga ininni allaffeqarlunga nammineq, suli kaffisernanga. Taava erinniarsuaq aallarteriarlugu aatsaat kaffiaraappat imerlugu aallartillugu. Soorlu taamaannerusarpunga maannakkut atuakkiortorpalaarniakujunngikkaluarlunga kisianni suleriaaseq taamaappoq. Malugisarpara soorlu unartunniittoqartoq soorlulu oqaluttuassaq uaniittoq misigigaangakku aallaamangajaasallugu misinnartoq soorlu uninngaveqarnanngitsoq ila. Taamaakkaangama aatsaat soorlu malugisartarpunga allangaatsiarsimasinnaasarlunga. Taava misigissutsit taanna nungunnissaata tungaanut allarujoorlugu. Taava taannaqanngikkaangama allatut nuannarisanngilaq. Aatsaat taannaqaarama nuannaarlunga pisarpunga. Soorlu suliareqqaartarpiuk illit oqaluttuartaa immaqaluunniit inuttat aallaavigalugit oqaluttualiorneq? Apeqqutaasarpoq qanoq imaqartissanerlugu, tamarmiusarpoq. Ilaatigut una ajunnginnerutittarpara oqariartuut sunaaniarpa. Imaluunniit siulliuttarpakka inuttassakka kikkuussappat, qitsuussappat. Oqaluttuaq uani imannak takutigisumi amerlatissaat naammappa. Imaluunniit ataaseq peerlara. Allakkaangama tamatigut naammassisutut isigigaangakku uterfigeqqillugu aallaqqaataani atuaqqittarakkit. Immaqa kisitsinnaasanngilakkali amerlasooriit atuartagaarakkit ilaatigut ullut tamaaviat ullaakkut iteeruma soorlu unnuap qeqqa tungaanullu imaluunniit ullaap tungaanut malugilertarpunga allaannavillugu uteqattaartuaannarlugu. Taamaammat soorlu atuakkiakka tamaasa qiviassagaanni qitseriarujussuaq uteqattaartareerpakka. Aamma perfektionistiulluni tassaniikkama immaqa. Peqqissaaqqinnaarlugu oqaatsit ingammik atorneqartut suuneri, qanoruna. Inissisimatikkusuttarakkit inissaminnut. Naammagisimaaraangama aatsaat naammagisimaartarlunga. Ja, qanoq apeqqutaasarpoq piffimmi qanoq piffissaqartiginerlunga. Aamma maluginiartarpoq soorlu saniatigut ilinniartuununnut, atuagit tungaatigut imaluunniit allaaserisat tungaatigut suliakkerneqartarpugut ilaa imaluunniit eksameni ilaat ilanngillugit ilaa. Kisianni maluginiartarpara taakkunani tungaatigut ulapingaatsiaraangama allakkusunnerusarpunga annertunerujussuarmik aamma allannerusarlunga. Taava piffissaq silutisaaqqinnaarlunga atorlugu. Taava suleqanngivikkaangama qeerlunga pigaangama soorlu piumateqanngikkaangamaluunniit soqartanngilaq. Taava ulapikkaangama kitsitsimaarnerani immaqa suleqarnerusarlunga.